Сафрон Данилов. Сүрэх тэбэрин тухары романтан быһа тардыы. Сергей Петрович Аласов бүтүн биир нэдиэлэҕэ айаҕар тугу да укпатар да, аччыктыы суох айылаахтык аһаан, ийэтин бэркэ диэн үөрдэн, дьиэтиттэн тахсарыгар күн быдан үөһэ ойдо. Кини аара суолугар хас көрсүбүт киһитин кытта сэһэргэһэн, оскуолаҕа чаас кэриҥэ айаннаан тиийдэ. Сергей учительскай аанын аһан киирбитин Федор Васильевич үөрүүлээхтик саҥа аллайа тоһуйда. Аатын ааттыах эрэ кэрэх илэ бэйэтинэн бу кэллэ. Директор, үөрэх чааһын сэбиэдиссэйэ уонна Всеволод Николаевич үһүө олороллор эбит. Туспунан кэпсэппиттэр быһылаах, дии санаата Сергей уонна итинник эҕэрдэлээн көрсүһүү кэнниттэн туох диэн боруобалуохха сөбүй диэбиттии саараҥнаан тура түһээт, төбөтүн кэҕэс гынан баран хос иһин эргиччи көрөн кэбистэ. Барыта уруккутун курдук, мэктиэтигэр уруоктара расписаниеларын сыһыарар хаптаһын дуоскаҕа баар кумааҕылар да уларыйбатахха дылылар. Сергей үөрэнэ сылдьан бу хоско ый баһыгар-атаҕар симиттэ, долгуйа киирэрин күн бэҕэһээҥҥи кэрэтэ санаан кэллэ. Билигин учуутал Сергей Петрович буолан бу хос боруогун атыллаан киирдэр да, оҕолуу симитиннэ, долгуйда. Сережа, сурунаалга тоҕо черниилээн тохтун? Кини санаатын таайбыт курдук Всеволод Николаевич суостаахтык туттубута буолан күргүйдүү былаан саҥарда. Тоҕо? Соруйан дуо? Ыйытабын дии. Өйдүүр инигин, Сергей Петрович? Ээ, олор-олор доҕоор, туора тэбинэн хааллаххыный? Диэтэ оҕонньор олоппоһун өйөнөрүгэр тиэрэ түһэн күлэ-күлэ уонна сиэбиттэн былаатын ылан хараҕын, бытыгын сотто-сотто завучтаах директорга кэпсээтэ. Арай переменаҕа олордохпунан бэһис кылаас дьуһуурунайа уол киирэн үҥүстэ. Сережа Аласов кылаас сурунаалыгар «Черниилэ тохто» диэн Сергей ыҥыртарабын. Киирэн кэлэр кыыһырбыта буолан ыйытабын. Тоҕо тохтун, алҕас дуу, соруйан дуу? Уолум саҥарбат. Өсөһөр дии санаан иккиһин өссө суостаахтык ыйдабын. Дьэ, онтон уолум эмискэ ытаан тоҕо барбат дуо? Мөҥөр кэлиэ диэн ааны аттаһарбар уоскутарбар солото суох буоллум. Өйдүүр инигин, Сергей Петрович? Бадаҕа оннук баара. Ол бэйэтэ бу үлүгэр толору эр киһи буола охсубут көрүҥ эрэ. Да, күн-дьыл аһара түргэн, түргэн. Уу, бириэмэ ырааппыт. Федор Васильевич бинсээгин сиэбиттэн үрүҥ көмүс быалаах чаһыытын ылан көрөн баран халхачыйа түстэ. Иван Иванович, эһиги Сергей Петровичтыын кэпсэтиэххит буоллаҕа дии. Мин дьиэбин-уоппун, маспын-уубун дьаһайа бардым. Бэҕэһээ бары-барыта бэлэмнэ дылыта. Бүгүн буоллаҕа бары-барыта итэҕэс курдук. Дьэ итинник буолан иһээччи. Бэйэ эрэ, инньэ гынан педсовеппытын үс чааска ыҥырар буоллубут дии. Үскэ, үскэ. Иван Иванович аа-дьуо туран ыскааттан биир көтөх кумааҕыны ылан алааса иннигэр уурда. Сергей Петрович, бу учебниктаргын, программаларгын, онтон бу былааннар эйигин баҕар хойутаан килиэ диэн мин олорохтооҕор оҥорбутум. Бэйэҥ үчүгэйдик сирэйэн көр. Баһыыба Иван Иванович. Федор Васильевич учительскай түгэҕэр хаптаһынынан быыһаммыт кыракый хос аанын тэлэйдэ. Сергей Петрович, бүгүн мин хоспор олорон үлэлээ. Манна сотору киһи адаарыҥнас буолуо. Сүгүн үлэлдиэхтэрэ суоҕа. Всеволод Николаевич анараа корпуска бараҕын дуо? Аргыстаһыах эрэ. Сергей Петрович директор кабинетыгар киирэн үлэлии олордо. Программаларын, учебниктарын бэрийэн көрүтэлээтэ. Иван Иванович киниэхэ оҥорон бэлэмнээбит былааннарын сирийэн ааҕыталаата. Кини сүрэҕин кырдьаҕас учууталларыгар махтанар санаа дьикти сылааһынан манньытта. Истиҥник да көрүстүлэй, учууталларым барахсаттар. Федор Васильевич үөрбүтүн үгэр. Всеволод Николаевич бэҕэһээ киэһэ оҕом үөлээннээҕэ бэйэм оҕом кэриэтэ буоллаҕа диэхтээбитэ. Иван Иванович бу кини үлэлиэхтээх үлэтэ да көҥүлүө да суох. Оо, күндү учууталларбыт! Ону-маны өйдүүр буолуохпутуттан баччааҥҥа диэри биһигини амарах сүрэххитинэн угуттуугут, айыы санааҕытынан арчылыыгыт. Наар өйүү-убуу, сүбэлии-амалыы, көмөлөһө үөрэтэ сылдьаҕыт. Тугунан төлүөхпүтүй биһиги ити муҥура суох улахан үтүөҕүтүн? Мин саатар кинилэргэ биир да үчүгэй махтанар тылы эппэккэ хааллым дии. Ээ, ол тыл диэн. Олорор олоҕунан үлэлиир үлэмнэн көрдөрүөххэ наада махталы, баһыыбаны.